Regresé al rancho mientras el sol se fundía en las colinas, el cielo sangraba naranja sobre el ganado que pastaba sin rumbo. El viento estaba mal. Demasiado quieto. Los sonidos habituales de la tierra, los resoplidos de las bestias, el crujido de la vieja valla, el silbido de un vecino lejano, fueron tragados por el silencio. Dao tipo que te envuelve las costillas y aprieta. Dao tipo que te dice que algo está mirando. Esperando. Los caballos se movían inquietos en el corral mientras desmontaba. Incluso ellos lo sabían. Fue entonces cuando la vi. Sofía. Mi pequeña, de pie junto al granero, inmóvil como un ciervo atrapado por los faros de un coche que aún no entiende. Sus pequeñas manos apretaban el dobladillo de su vestido, los nudillos blancos. No lloraba. No corría. Solo miraba fijamente a través de la puerta entreabierta del granero. Conocía esa mirada. La que pone un hombre cuando ve algo que no le deja dormir bien nunca más. Mi hija? Mi voz sonó áspera, como la gravilla escupida por un neumático de camión. Ella no se volvió. No parpadeó. Y entonces fue cuando lo oí. Un sonido como el gemido amortiguado de un animal en celo. Luego otro, suave, entrecortado, extraño. El tipo de sonido que un hombre no quiere oír nunca de su propia esposa. Abrí la puerta antes de que mi mente tuviera la oportunidad de decirme que no lo hiciera. Y allí estaba ella. Lorena. Su espalda desnuda brillaba bajo la luz de la linterna, su cabello oscuro se derramaba sobre sus hombros, resbaladizo por el sudor. Y debajo de ella, Rubén. Ese hijo de puta pálido y de cabello plateado. Sus manos en sus caderas, agarrándola como si fuera algo que le perteneciera. Como si fuera algo que le perteneciera. Lorena no estaba llorando. No estaba avergonzada. Demonios, apenas parecía sorprendida. Sus labios se curvaron en una sonrisa, suave y cómplice, como si me hubiera estado esperando todo el tiempo. Rubén, sin embargo, se puso rígido como un potro asustado, tratando de cubrirse, sus manos buscando inútilmente algo para ocultar su patética excusa de masculinidad. No dije nada. No pude. Mi pecho se sentía hueco, como si alguien hubiera atravesado con un puño y arrancado algo que nunca recuperaré. Y entonces la vi de nuevo. A mi Sofía. Seguía allí de pie. Mirándome fijamente. Y entonces me di cuenta, no estaba apartando la mirada. No porque no entendiera. Sino porque sí. 11 años. Demasiado joven para esto. Demasiado joven para estar viendo a su madre así, enredada con un bastardo terrateniente cuya mayor lucha en la vida era decidir qué par de botas pulidas ponerse. Algo dentro de mí se rompió. No como una rama. No como nada natural. Fue el sonido de la última hebra de paciencia de un hombre siendo desgarrada. Rubén intentó hablar, hilvanar alguna excusa, alguna mentira a medias. Yo no le escuchaba. Mis puños ya sabían lo que había que hacer. El primer golpe le dio de lleno en la mandíbula, un golpe seco que lo hizo caer de espaldas al heno como el saco de huesos inútil que era. Lorena jadeó, retrocediendo, pero yo ya no la miraba. Solo tenía ojos para Rubén. Tienes las agallas para follarte a la mujer de otro, pero no para valerte por ti mismo, gruñí, agarrándolo por el pelo empapado de sudor y tirando de él hacia arriba. Levántate, cabrón. Le sangraba el labio. Bien. No lo suficiente. Le di otro puñetazo en el estómago, sentí que sus costillas cedían un poco. Un pequeño y satisfactorio crujido. Jadeó, retorciéndose, pero no había terminado. Miguel, para. La voz de Lorena finalmente se abrió paso. Estás actuando como un animal. Animal. Solté a Rubén, dejándolo desplomarse como el inútil saco de mierda que era. Luego me volví hacia ella. Mi esposa. Mi traidora. La mujer que solía susurrar mi nombre como si fuera algo sagrado. Ahora, todo lo que podía escuchar en su voz era desprecio. ¿Un animal? Mi voz era tranquila.
Demasiado tranquila. Es gracioso viniendo de ti, querida. Ahora podía verlo. Todo. La forma en que me miraba por encima del hombro. La forma en que me hacía sentir como si no fuera nada con sus vestidos elegantes y sus delicadas manos, siempre un poco demasiado buena para la sociedad, para el trabajo, para la vida que le di. Me di la vuelta, con las manos aún temblorosas por la pelea, y fue entonces cuando volví a ver a Sofía. Ya no las estaba mirando a ellas. Me estaba mirando a mí. Y en sus pequeñas manos morenas, sostenía una pastilla de jabón. Del tipo que usaba Lorena. Tal tipo que prometía aclarar la piel. Los diminutos dedos de Sofía estaban en carne viva, la piel irritada de frotar. Tratando de lavar la parte de ella que se parecía a mí. Sentí algo peor que la ira entonces. Peor que la rabia. La pérdida. Lorena podía follarse a quien quisiera. Podía vender mis tierras, escupir en mi nombre, quemar mi maldita casa si le daba la gana. Pero mi hija, la niña que solía dormirse en mi pecho, que solía correr descalza por los campos sin preocuparse por nada, se avergonzaba de mí. Y eso dolía más que cualquier puñalada por la espalda. Las paredes de la casa parecían más estrechas esa noche. Como si se hubieran cerrado mientras yo no miraba, exprimiendo el aire de mis pulmones. Me senté en la mesa de la cocina, con un vaso de mezcal barato sudando en mi mano, el líquido en su interior aún sin tocar. La lámpara de aceite parpadeaba contra las paredes de yeso agrietado, las sombras se extendían como dedos con garras por el techo. Afuera, la noche estaba en silencio. Demasiado silencio. Incluso las cigarras sabían cuando algo había muerto. Lorena estaba arriba. Podía oír el suave crujido de las tablas del suelo, el vacilante arrastrar de sus pasos. Como si estuviera tanteando el suelo bajo sus pies, temerosa de que se hundiera. No había dicho una palabra desde el granero. Ni un susurro. Ni una súplica. Bien. El peso en mi pecho no se había ido. Se había sentado allí, espeso como el alquitrán, ardiendo bajo y constante. Debería haber hecho más por Rubén. Debería haberme asegurado de que sintiera los años que me había robado, los años a los que había meado como si no fueran nada. Pero lo que ardía peor era saber que Lorena se lo había permitido. Que lo había invitado. Le dio la bienvenida a nuestra casa con las mismas manos con las que una vez me acarició el pelo, los mismos labios que una vez murmuraron promesas contra mi piel. Un tablón del suelo rechinó detrás de mí. Luz. Pequeños pasos. Sofía. No habló de inmediato. Se quedó allí en el umbral, mirándome con esos ojos oscuros y sabios. Del tipo que ve demasiado. Del tipo que ya no pertenece a una niña. Ven aquí, hija mía, dije con voz baja y grave. Ella vaciló, luego cruzó el suelo y se detuvo en el borde de la mesa. Le cogí las manos, con cuidado de no asustarla. Ella me dejó. Sus dedos aún estaban en carne viva, rozados por el rascado. Sentí que algo se rompía dentro de mí. No vuelvas a hacer eso, murmuré, pasando el pulgar por la piel irritada. ¿Me oyes? No tienes que hacerlo. Su labio inferior temblaba, pero asintió. Quería acercarme a ella, decirle que nada de esto era culpa suya, que era perfecta tal como era. Pero las palabras se me atragantaron en la garganta, ahogadas por la amargura. Un sonido desde arriba. Los pasos de Lorena, vacilantes y lentos. Miré hacia el techo, apretando la mandíbula. Había estado allí toda la noche, encerrada en nuestro dormitorio como una rata esperando a que pasara la tormenta. Vete a la cama, Sofía, le dije. Descansa. Volvió a dudar, luego se dio la vuelta y se dirigió en silencio al pasillo, hacia su habitación. Cuando oí que la puerta se cerraba de golpe, por fin tomé un sorbo de mezcal. Ardía al bajar, un fuego lento que no hacía nada por ahuyentar el frío que sentía por dentro. Me levanté de la mesa, con la silla rozando el suelo, y subí las escaleras. Cuanto más me acercaba al dormitorio, más pesado se sentía el aire.
La puerta estaba entreabierta lo suficiente como para dejar que la tenue luz de la linterna se derramara en el pasillo. Entré. Lorena estaba sentada en el borde de la cama, todavía con el vestido que había llevado esa noche. Alzó la vista cuando entré, con algo en los ojos que podría haber sido culpa o tal vez solo agotamiento. Miguel. Levanté una mano y ella se quedó en silencio. No quería oír su voz. No ahora. No cuando aún llevaba el fantasma de su tacto. Tragó saliva y bajó la mirada hacia su regazo. No era mi intención. No lo hagas. La palabra salió plana. Dura. El silencio se extendió entre nosotros, tan espeso como los muros que mantienen en pie esta casa. Respiré lentamente y me pasé una mano por la cara. ¿Por qué él?, pregunté finalmente. Mi voz no estaba enfadada. Solo cansada. ¿Por qué ese cabrón? No respondió de inmediato. Cuando lo hizo, su voz apenas superaba el susurro. Porque él es todo lo que tú no eres. Las palabras me atravesaron, limpias y profundas. Exhalé lentamente, mirándola fijamente, tratando de encontrar a la mujer con la que me había casado bajo el extraño que estaba sentado frente a mí. Siempre odiaste esta vida, ¿verdad?, dije. La suciedad. El trabajo. El apellido. Ella apartó la mirada. No lo negó. Dejé que el silencio se extendiera entre nosotros, dejándolo asentarse en mis huesos. Luego me di la vuelta y caminé hacia la puerta. ¿A dónde vas?, preguntó. A respirar. Salí, dejando que la puerta se cerrara detrás de mí. El aire exterior era espeso, el cielo se había nublado, era sofocante. Pasé por el granero, por los campos, mis botas levantaban polvo seco. Los mezquites se alzaban oscuros y pesados en la noche, sus retorcidas ramas arañaban el viento. No me detuve hasta llegar al extremo más alejado de la propiedad, donde la tierra descendía hacia el valle. Desde allí, podía ver las luces distantes de la ciudad, un brillo nebuloso contra el horizonte. Parecía otro mundo. Un mundo al que no pertenecía. Me quedé allí de pie durante mucho tiempo, con el peso de todo sobre mí, la traición, la vergüenza, la silenciosa pérdida de algo que no podía nombrar. Y por primera vez esa noche, me permití sentirlo todo. La ira. El dolor. La soledad que me calaba hasta los huesos y que ninguna cantidad de mezcal podía ahogar. Y mientras el viento aullaba entre los árboles, llevando el aroma del mezquite y la lluvia lejana, dejé que se llevara lo que podía. Pero no fue suficiente. Nunca sería suficiente. No volví a la casa esa noche. No quería ver esas paredes, esa cama o su rostro mirándome con esos ojos muertos y vacíos. En su lugar, me senté en el porche, con una botella de mezcal calentándome la mano, viendo cómo el cielo pasaba del negro al gris apagado de la mañana. Mi cabeza latía como un tambor golpeado por el mismísimo diablo, pero no me importaba. El dolor era algo bueno. Me recordaba que todavía estaba aquí. Todavía respiraba. Todavía ardía desde dentro. El sol se arrastraba por las colinas, proyectando largas y feas sombras sobre el rancho. De esas que se alargan demasiado, haciendo que las cosas parezcan retorcidas y equivocadas. Conocía esa sensación. Había vivido en ella durante años y no la había visto hasta ahora. La oí detrás de mí antes de que hablara. Siempre podía oírla. La forma en que se movía, como si no quisiera tocar demasiado el suelo, como si ni siquiera la tierra fuera lo suficientemente buena para ella. No viniste a la cama, dijo Lorena con voz plana. Di otro trago a la botella, dejé que el ardor se asentara en mis entrañas antes de responder. No tenía ganas de fingir. Suspiró, con un sonido cargado de algo que no pude identificar. Miguel, tenemos que hablar. Me reí. Un sonido corto y desagradable. ¿Hablar? ¿De qué? ¿De cómo tiraste por la borda todo lo que construimos por un bastardo de manos suaves que nunca trabajó un día en su vida? ¿O de cómo ni siquiera tienes la decencia de mentir al respecto? No se inmutó. Esa fue la peor parte. Ella simplemente me miró,
como si ya hubiera decidido que ya no valía la pena fingir. Ya está hecho, dijo. Tienes que aceptarlo. ¿Aceptarlo? Dejé la botella con fuerza en el suelo y me levanté tan rápido que la silla rozó la madera. He perdido mis tierras. He perdido mi nombre. ¿Y ahora quieres que me quede aquí sentada y sonriendo como una maldita tonta mientras te meas en todo lo que alguna vez fui? Aún no has perdido nada, dijo ella, demasiado tranquila. Demasiado fría. No si dejas de actuar como un perro herido y empiezas a pensar. Mis manos se cerraron en puños. ¿Pensar en qué? En cómo planeaste traicionarme antes de que yo supiera qué iba a pasar. En cómo pusiste a mi propia hija en mi contra. Sus ojos parpadearon. Yo nunca. Y una mierda. Mi voz era un gruñido. ¿Crees que no lo veo? Ella no me mira igual. No se mira a sí misma igual. Y tú hiciste eso. Por primera vez, algo se quebró en su expresión. Solo un poco. Lo suficiente como para hacerme preguntarme si todavía quedaba un pedazo de la mujer con la que me casé enterrado en algún lugar de ese corazón frío y retorcido. No fue mi intención, susurró. Sofía, solo está confundida. No lo entiende. Entiende más de lo que crees. Me acerqué un paso más, bajando la voz. Y un día, recordará todo esto y se dará cuenta exactamente de qué tipo de mujer era su madre. Eso dio en el blanco. Lo vi en la forma en que apretó la mandíbula, en la forma en que sus dedos se movieron nerviosamente a los lados. No sabes lo que es, murmuró. Que te menosprecien. Que te digan que nunca serás suficiente. Que tienes que ser más, ser mejor, solo para que te consideren digno de algo. Me eché a reír. ¿Y qué crees que he estado haciendo toda mi maldita vida? ¿Crees que romperme la espalda en esta tierra fue por diversión? ¿Crees que no he oído los susurros? El indio, el campesino, el bruto. ¿Crees que no sé lo que la gente como Rubén ve cuando me mira? Abrió la boca, pero no salió ninguna palabra. La diferencia es que yo nunca dejé que me convirtiera en esto. Hice un gesto hacia ella, hacia la cosa fría y vacía en la que se había convertido. Nunca dejé que me hiciera avergonzar de mis orígenes. Pero tú, dejaste que te devorara viva. Y ahora quieres arrastrarnos a todos con ella. Su rostro se torció, algo feo surgió en sus ojos. No tienes derecho a juzgarme. Oh, pero sí que lo hago. Pasé junto a ella, rozando su hombro mientras me dirigía hacia la puerta. Y Sofía también lo hará. Un día. Cuando tenga edad suficiente para ver la verdad. No esperé a que respondiera. No era necesario. Salí al calor de la mañana, con el polvo arremolinándose alrededor de mis botas. El sol brillaba de forma diferente esa mañana. No calentaba. No se extendía amablemente sobre la tierra como solía hacerlo. Simplemente se quedó ahí, un ojo brillante y despiadado que me quemaba mientras me dirigía al corral. Los caballos se movían inquietos, sintiendo la tormenta en mi pecho. Siempre lo sabían. Las bestias no son estúpidas. Abrí la puerta de par en par, dejando que las bisagras secas gritaran en el silencio. El polvo era espeso en el aire, se me pegaba a la garganta y se asentaba en las grietas de mi piel. Me pasé una mano por la cara, tratando de quitarme el peso de la noche, pero seguía ahí, hundido profundamente. Sofía estaba junto al abrevadero, sus pequeños dedos trazaban círculos en el barro. No levantó la vista cuando me acerqué. Solo seguía mirando, con el rostro impasible. Hija, dije, manteniendo la voz firme. ¿Duermes? Ella se encogió de hombros. Un pequeño movimiento apretado. La verdad es que no. Asentí, apoyándome en la valla, observándola con el rabillo del ojo. Los moretones en sus manos por tanto fregar seguían ahí. Rojos y en carne viva. No hay nada en tu piel que necesite lavarse, dije después de un largo momento. No hay nada malo en quien eres. Sus dedos se detuvieron, pero no respondió. Ni siquiera parpadeó.
Exhalé con fuerza, el tipo que lleva algo más pesado que el aliento, y miré hacia el campo. Tu abuela solía decirme que lo único que hace que un hombre valga algo es el suelo que pisa, murmuré. Por eso quieren quitárnoslo. No es por dinero. No es por poder. Es para asegurarse de que no nos quede nada en lo que apoyarnos. Sofía se volvió hacia mí entonces, con el pequeño entrecejo fruncido. Entonces, ¿qué hacemos? Me encontré con su mirada, firme y fuerte. Nos mantenemos firmes. Pase lo que pase. Ella sostuvo mi mirada durante mucho tiempo antes de asentir una vez, con firmeza. El tipo de asentimiento que ya no pertenece a un niño. Algo cambió en su rostro. Algo más duro. Una conciencia que no debería haber tenido que soportar. El sonido de los cascos sobre la tierra seca rompió el silencio. Apreté la mandíbula. Ya sabía quién era antes de girarme. Rubén. El cabrón cabalgaba despacio, como si ya fuera el dueño del lugar. Como si estuviera dejando que la tierra se acostumbrara a su peso. Tiró de las riendas, deteniéndose justo antes de la valla, con sus pálidas manos descansando demasiado cómodamente en el cuerno de la silla. Miguel, saludó, con su voz como un veneno meloso. Bonita mañana, ¿verdad? No respondí. Solo miré fijamente, con las manos cerradas en puños a los lados. He oído que hay algunos asuntos que tenemos que discutir, continuó, bajando de la silla de montar como si tuviera todo el tiempo del mundo. Tu mujer, ella. No digas su nombre, interrumpí, con voz baja. Firme. Una advertencia. Él sonrió. Esa sonrisa de niño rico. La que dice, nunca he tenido que trabajar por una maldita cosa en mi vida. De acuerdo, dijo, levantando las manos como si yo fuera un perro rabioso al que estaba complaciendo. No hagamos esto más difícil de lo que tiene que ser. Ambos sabemos cómo termina esto. Tú vendes. Tomas la poca dignidad que te queda. Te vas. Sofía se acercó a mí, sus pequeños dedos se enredaron en mi manga. Podía sentir el temblor en su agarre, pero se mantuvo firme. No te vas a quedar con mis tierras, dije con voz grave. Ni hoy ni nunca. Su sonrisa no vaciló, pero vi el brillo en sus ojos. La primera grieta en la máscara. Ah, sí. Reflexionó, chasqueando la lengua. Creo que tu mujer no estaría de acuerdo. Era un golpe destinado a aterrizar. Pero yo ya había superado eso. Superado el sentir algo por esa mujer que me había dejado de lado como si fueran unas viejas botas. Entonces tal vez deberías ir a buscarla, dije, dando un paso adelante, lo suficientemente cerca como para ver el sudor que le perlaba en la sien. A ver lo bien que te mantiene caliente una vez que no te queda nada que llevarte. No se movió. No dijo nada. Se quedó ahí, observándome, midiéndome. Luego exhaló por la nariz, lenta y firmemente, y retrocedió. Como quieras, campesino, murmuró, mientras volvía a montar en su caballo. Hablaremos pronto. Y así, sin más, se dio la vuelta y se alejó cabalgando, levantando polvo a su paso. Sofía soltó el aire que había estado conteniendo. Me acerqué, la atraje hacia mí y sentí como su pequeño cuerpo se apretaba contra mi costado. Va a seguir viniendo, ¿verdad? Susurró. Lo miré fijamente, con la mandíbula apretada. Sí. Va a seguir viniendo. Pero yo no iba a ir a ninguna parte. No iba a ceder ni un centímetro. El cielo tenía ese tinte amarillo enfermizo que significaba que el calor estaba a punto de empeorar, el tipo de calor que hacía que un hombre se sintiera como si se estuviera ahogando en tierra firme. El ganado apenas se movía, sus costillas subían y bajaban como si estuvieran esperando la muerte. Igual que este lugar. Igual que yo. Pasé la mañana arreglando la valla del extremo este del rancho, clavando los clavos con más fuerza de la necesaria. El sudor me picaba los ojos y corría por mi espalda en gruesos ríos, pero no paré. No quería parar. El trabajo era lo único que tenía sentido. Entonces vi el coche.
Una cosa larga y negra, demasiado limpia, demasiado pulida, subiendo por el camino de tierra como un escarabajo con la piel manchada de aceite. No pertenecía a este lugar. No pertenecía a ningún lugar cerca de mí. Dejé caer el martillo, limpiándome las manos en los vaqueros mientras rodaba hasta detenerse frente a la casa. La puerta se abrió lentamente. Y salió Lorena. Iba demasiado elegante para el lugar, con una blusa de seda color crema metida en una falda que parecía costar más que toda mi maldita manada. Llevaba gafas de sol, unas grandes, que le ocultaban la mitad de la cara. Pero yo sabía lo que había debajo. Conocía esa boca, esos labios que solían susurrar mi nombre, los mismos que ahora probablemente murmuraban el de otro mientras él enredaba sus dedos en su cabello. Detrás de ella, el conductor permanecía inmóvil, un cabrón con la mandíbula apretada y traje, mirando al frente como una estatua. Otro de los hombres de Rubén. Por supuesto. No deberías estar aquí, dije, con la voz ronca por el polvo. Ella se quitó las gafas entonces, muy despacio, y me miró. Tenemos que hablar, Miguel. No tenemos que hablar. Apretó la mandíbula, pero no se echó atrás. Es sobre Sofía. Eso me dejó helado. ¿Qué pasa con ella? Mi voz ahora tenía un tono agudo. Lorena suspiró, pasándose una mano por el pelo. Está confundida. Tiene miedo. No sabe dónde encaja. Y yo, tragó saliva, apartando la mirada por un segundo. Creo que debería venir conmigo. Me reí. Una cosa baja y fea. ¿Crees que voy a dejar que te lleves a mi hija? Necesita estabilidad, Miguel. Un futuro. Di un paso adelante, lo suficientemente cerca como para ver las finas líneas en las comisuras de su boca, el leve temblor en sus dedos. ¿Y qué se supone que va a encontrar eso contigo? Con él. Puedes odiarme todo lo que quieras, dijo, con la voz temblorosa. Pero esto no se trata de nosotros. Se trata de ella. Podía sentir el calor del sol presionando contra mi espalda, sentir el peso de sus palabras presionando contra mi pecho. Pero también había algo más. Algo más profundo. Ya me perdiste, dije, con voz baja. No te la llevarás tan bien. Abrió la boca, pero se lo pensó mejor antes de decir lo que iba a decir. Se limitó a mirarme fijamente, con ojos oscuros e inescrutables. Luego se dio la vuelta y se dirigió hacia el coche. Esto no ha terminado, Miguel, murmuró antes de meterse dentro. Vi cómo el coche levantaba polvo al arrancar y se la tragaba entera. Y supe que tenía razón. Me quedé allí, observando la carretera por donde desaparecía el coche, el calor abrazando el suelo con tanta fuerza que parecía pisar un hueso agrietado. Mis manos se retorcían a los lados, los dedos se cerraban en puños, pero no quedaba nada que golpear. Nada que romper excepto la cosa que se retorcía dentro de mis costillas. Sofía estaba de pie en la puerta, descalza, con su cabello oscuro cayendo alrededor de sus hombros. Ya no era una niña, no después de esto. Tal vez nunca tuvo la oportunidad de serlo. Me miró fijamente, con ojos demasiado viejos para su rostro, esperando. Ella no te va a llevar, dije con voz áspera. Asintió una vez, lentamente. Lo sé. Eso debería haberme hecho sentir mejor. Pero no fue así. ¿Tienes hambre?, pregunté, porque qué demonios se suponía que tenía que decir. No. Yo tampoco. El viento cambió de dirección, llevando el aroma de algo seco, algo quebradizo. La tierra estaba cansada. Y yo también. Entré y me serví un vaso de agua de la jarra de cerámica que estaba junto al fregadero. La casa olía a polvo y madera vieja, como algo olvidado. Pensé en mi padre, en su padre antes que él. Hombres que trabajaron esta tierra hasta que sus espaldas se rindieron, hasta que se convirtieron en parte de ella. La idea de que alguien como Rubén pudiera arrebatármela, pudiera comprármela como si fuera un par de botas nuevas y relucientes, me hizo hervir la sangre. La puerta crujió. Me di la vuelta. Era don Julio, el capataz.
Tenía unos 70 años, la piel como el cuero gastado, las manos agrietadas por años de arreglar cercas y domar potros. Había trabajado esta tierra más tiempo que yo. ¿Has oído lo que ha pasado? Pregunté, aunque ya sabía la respuesta. Se corre la voz, dijo, entrando, con el polvo pegado a las botas. ¿Qué vas a hacer? Dejé escapar un suspiro. No voy a vender, si eso es lo que quieres decir. Él asintió, frotándose la mandíbula. Seguirán presionando. Lo sabes, ¿verdad? Sí. Sí. Me miró un momento, luego metió la mano en el bolsillo y sacó algo envuelto en un trapo viejo. Lo puso sobre la mesa, empujándolo hacia mí. Tu padre me dio esto hace mucho tiempo. Dijo que sabría cuándo lo necesitarías. Lo desenvolví. Dentro había un viejo reloj de bolsillo, de los que tienen peso, de los que han visto demasiados amaneceres. Pasé el pulgar por las iniciales grabadas en el metal, las de mi abuelo. Un hombre no abandona su tierra, murmuró don Julio. No si quiere morir con su nombre aún significando algo. Apreté la mandíbula, asentí. No me voy a ninguna parte. Entonces yo tampoco. Inclinó el sombrero, se dio la vuelta y se fue. Me quedé sentado, el reloj pesado en la palma de la mano, el pasado presionándome como una segunda columna vertebral. Afuera, Sofía seguía allí de pie, mirando la tierra. Su tierra. Y por primera vez en mucho tiempo, ya no luchaba solo por mí mismo. La mañana llegó pesada, arrastrándose por la tierra, presionándome como una bota en la nuca. Apenas dormí. No pude. El calor se había asentado en mis huesos, en mi cráneo, algo hirviendo justo bajo la superficie. Me senté a la mesa, mirando la taza de café medio llena que tenía delante, el líquido se había enfriado hacía horas. Sofía estaba fuera, dando de comer a las gallinas, el suave susurro de sus alas y su tranquilo tarareo se colaban por la ventana abierta. No me preguntó qué pasaría después. Ya lo sabía. Oía los caballos antes de verlos. Eran 3, avanzaban lentamente por el camino de tierra, el polvo se arremolinaba alrededor de sus cascos. Rubén no era estúpido. No vendría solo. Pero no tuvo el valor suficiente para traer más de lo que creyó necesario. Empujé mi silla hacia atrás, las patas rozaron el suelo, y salí al porche. El sol ya era cruel, quemaba sin piedad. Los hombres se acercaron, deteniéndose a unos metros de la casa. Rubén estaba cómodo en la silla de montar, con una sonrisa en la comisura de los labios, como si todo esto fuera una especie de juego. Sus 2 compañeros no eran muy atractivos. Uno era fornido, el otro delgado como una serpiente, y ambos llevaban el tipo de sombreros que nunca habían visto un duro día de trabajo. Miguel, saludó Rubén, inclinando la cabeza como si fuéramos viejos amigos. Bonita mañana. No para todos. Su sonrisa se amplió. Pensé en venir yo mismo. Pensé que podríamos hablar. De hombre a hombre. Crucé los brazos, dejando que el silencio se asentara entre nosotros, pesado como el calor. ¿Eso es lo que somos ahora? Rubén exhaló por la nariz, frotando el pulgar por las riendas. Hice una oferta justa. Demonios, hice una generosa. Pero estás siendo terco. Y los hombres tercos no duran mucho aquí. Detrás de él, el gordo se movía en la silla, con los dedos contra su muslo. Un tic nervioso. Bien. Que estén nerviosos. Que se pregunten hasta dónde estoy dispuesto a llegar. Si tienes algo que decir, dilo, le dije. Rubén se inclinó ligeramente hacia adelante. Sé lo que este lugar significa para ti. De verdad. Pero te estás aferrando a algo que ya está muerto. Un hombre tiene que saber cuándo dejarlo ir. Eso es lo que le dijiste a mi mujer. Algo oscuro brilló por un segundo detrás de sus ojos, antes de que volviera a sonreír. Ella tomó sus propias decisiones. Al igual que tú estás tomando las tuyas. Y lo respeto. Pero tarde o temprano, esta tierra me pertenecerá. La transfieras o no.
Sentí que los músculos de mi mandíbula se tensaban. ¿Es una amenaza? Es un hecho. Sofía entró en el porche y se secó las manos contra el vestido, mientras sus ojos se movían sobre los hombres, deteniéndose en Rubén. No dijo nada. No hizo falta. La sonrisa de Rubén vaciló, solo un poco, mientras la miraba. Buenos días, Sofía. Ella no respondió. Solo se quedó allí, con los hombros erguidos, mirándolo fijamente. Sentí algo caliente y orgulloso arder en mi pecho. Mi pequeña. Rubén chasqueó la lengua, ajustando su agarre de las riendas. Piénsalo, Miguel. Pero no tardes demasiado. Odiaría que las cosas se pusieran feas. Di un paso adelante, lento, deliberado. Entonces será mejor que traigas una pala. El corpulento se tensó, sus dedos volvieron a moverse, pero Rubén se limitó a reír, sacudiendo la cabeza. Siempre has tenido mucha labia. Tiró de las riendas, girando su caballo. Nos veremos muy pronto. No los vi partir. No hacía falta. Ya sabía cómo iba a acabar esto. Sofía se volvió hacia mí. ¿Y ahora qué? La miré a ella, a la tierra que se extendía detrás de ella, seca y agrietada, pero aún en pie. Aún nuestra. Resistimos, dije. Y eso fue todo.